Kalau ado masalah, kito salasaikan sacaro elok. Yo, karano kito dari kaciak bakawan, Jul. Ah, kini tibo di anak-anak kito bakawan lo. Ah, parangai kito turun ka preman-preman tu baduo nah. Dia mangarati ang tu. Kok dapek, dapek. Awak takah tu tibo di anak, jan takah tu lah. Iyo, kok dapek iyo tu. Atau kok dapek kan awak ubah ndak? Ko mancilok bareh den saliternyo. Untuak makan di den nak jo bini nah. Tapi kau ganti malah 2 liter. Ah, kini ndak takah tu dah. Den ikhlas, den nak ikhlas. Ah, kini ka ko salah lai. Pulang lah leh. Dengar dulu, ko den dia den aja anak den. Ah, ko katu kan lah jaleh dah. Muko kok ado talonsong den, muko encak tak maeh den lu ya. Dah, dak ado talonsong tu. Dari dulu ang talonsong ka den nampak den. Ado yo ndak. Ado nan ka rumah leh lah, tolong leh dapek, nak dapek ciek. Lah. Lah, ko ndak oke leh ka? Lah, lah, pai lah leh mamakak. Lah. Lah, lah, capek lah. Bye dah, Steve tu. Lah salasai masalah, eh? Lah, tu lah aman lah. Tu lah naiak babuah lah tu tadi. Eh, indak, eh. Wak lah gaek-gaek ka babuah, eh. Iyo, dah banyak sangok tu, ah. Ko dia kah? Panik sa bantuak mah. Iyo, banyak lah pikia. Iyo lah, tunggu santa deh, gulo lah abih lah. Kadang talu. Ha, lai tadanga dek ang bisuak deh. Bisuak jan diulang-ulang je lai. Lah, elok-elok san karajo awak tu. Tu ndak patuik dicontoh karajo takah itu tu. Kok nan elok nyo suruah urang ndak baa dikakok deh. Ko nan jahek bakakok je. Ko takah itu ang karajo je. Ha, bisuak nyo suruah ang masuak kandang rimau, urang tu masuak ang ka kandang rimau. Lai tadanga deh. Ha, bisuak jan ang ulang je lai. Ha. Ko tu kiciang ka. Ha, pailah ka rumah lai. Anak ni. Hah, ko punyo sia? Alah, lah sasek bao. Dek ma iko den bao tadi. Eh, baduka ni. Ah, ni baduo-duo aja. Manga ni gitu-gitu sini baduo. Dak! Manga Uda tadi jo bini si Panjo tu? Dilatak lah iko lu, baru badan baru batanyo ah. Baduo-duo jo bini si Panjo tu. Ah, masalah ah. Manga tadi baduo-duo jo bini si Panjo tu? Di ma? Serius bana Uda tadi, Pak? Yo, dak ado manga-manga, sobok di jalan tu biaso je nah. Yo, manga tu serius bana Uda tadi baduo nampaknyo. Ado serius lah, biaso. Lai nak bacewek tu jo bini si Panjul tu? Dak ado bacewek, malah bacewek ko. Ngaku se lah Uda. Dak ado lah curang. Tu manga tadi baduo-duo tu mode itu tu? Yo, basobok di jalan tu biaso se, kok sia-sia basobok biaso se nyo tu. Lakek-lakek tangan tadi baduo tadi manga tu? Ma lakek-lakek tangan ko? Iyo tadi mah. Dak ado lah tu. Fitnah nah. Malu ka fitnah tu, sajaleh tu nampak mah. Tah, ndak payah den ngecek, ndak tantu den. Pokoknyo den ndak manga-manga doh, den setia terhadap janji kita. Dah nak keko lah, kan. Ibu bini wak nyo iko lah. Padiah ati den raso. Teh! Oh, Teh! Lalok ah. Iyo. Padiah di apak. Padiah di apak? Tu amak ang mangai. Manga amak ang punyo kalapau? Sudah ang baulah, baparangai ang takah itu. Amak ang takah itu lah. Ndak raso kaki den ambo bajalan deh, Jang. Manga mak den tu? Deh, payah den manyampaian ka ang. Ah, ma gulo tu kah? Eh, kadai tutup dah, lah abih. Oh, lah abih. Oh, iyolah. Ya udah, aku di. Sabanyak tu lapau di lua tu lah abih je. Oh, ndak amuah den padia se kah. Oh, masalah parasaan ko mah. Deh, ampun dah, deh. Maaf, Pak. Mak! Mak, tolong! Manga, Steve? Di apak dia? Manga, ceknyo tu? Masalah parasaan tu nyo bulan dia ngani, nak. Oh, iyo. Tunggu ntar lu. Lain nak. Tunggu ntar deh. Steve. Ha? Lah, awak turun pak tu lah. Pak caliak kin. Lah. Dah, ado Pet. Manga ado Pet di rumah den? Dak ado manga den di rumah jo. Manga duduak tadi deh. Jadi lah manga-manga den juo, sumpah. Yo tu nampak galak-galak tadi mah. Yo galak-galak biaso tu nyo tu yo, biaso sobok yo lalu galak wak senyum. Mua muduk-muduk se lah. Senyum-senyum ah, senyum-senyum ko. Yo dak ado lah manga-manga tu, apa kok desa nak basandang ko. Nyak manyarang, nyak manyarang ah. Den ndak pai manyarang tu, Pet. Den batanyo elok-eloknyo. Aduh ah, itu ah. Ado itu, Jul. Nak labiah jaleh masalah ang baok se bini ang kamari lah. Ah, deh, deh, deh. Ah, tu nyo tibo ah. Ah, dia lah, dia nak nyo tarangan. Pancang ni. Ati ang masuak dalam rumah tu dah. Ang suruah izin kin lah. Manga dah pai bos ko? Den pai bananyo ka dapek ko, aduh ah. Buek malu. Lai durek malu dah lai. Dah jaleh buek malu kan. Tanyo bana ka bini ang ko, Jul. A nan terjadi antara kami berdua. Lah jaleh di bini den. Jangan deh. Steve tu ulang tahun kini. Jadi dia manyalang pitih ka dapek ko. Nyo manyabuk ka laki. Iyo, supayo surprise gitu ah. Kuah, untuak mambalian kuah. Mambalian HP. Surprise, surprise nyo parasaan awak lah ka maaf, eh, kampung kaking. Tu mangkonyo. Udah jaleh, Jul. Kok ado laki-laki bisa manarimo nan padusi? Nyo tu lah bisa baci, babelang tu lai. Yo, udah tu ndak pernah jujur mangecek tu yo. Yo, den, yo, tu lah salah, ya, den, ndak amuah, den, den. Takuik beko cemburu-cemburu, den, pantang, den, dalam iduik, den, nah. Lai jaleh duda tu. Pitih basalang ka dapek. Ha. Ah, sudah tu du pambayia utang ka rentenir lah. Ka rentenir lah bagai? Yo, tu balilah ka HP ko, ah. Iyolah, iyo, iyo, iyo. Untuak si Steve. Ha, ha. Dah jaleh, dah jaleh kabaikan, Dan. Iyo, makasih banyak, dah. Datang, jan cemburu-cemburu dan tu. Den ndak cemburu, den minta penjelasan. Kamu ni kuah, cemburu dan jantung teh. Ayo, makasih banyak, nah. Urang ndak manga-manga, oto mandaki, angok sasak. Heeh. Ayam batalua, ikua nan padiah. Iyo. Action. Bro, and action. Yo, udah tu ndak pernah jujur mangecek tu yo. Yo, den, itu lah salah, ya, den. Ndak amuah, den, den. Takuik beko cemburu-cemburu, den, pantang, den, dari itu, nah. Dah jaleh tu. Dah jaleh, dah jaleh, Jul. Ayo, buat itu kan lah jaleh, ya. Action. Apa? Eh, apa? Lai tahu kesalahan apa, Bang? Ndak. Ndak tahu lah. Ndak masalah. Ndak pagi dia tahu lah. A nan ang lakuan siang tadi? Main, ya, sikit. Ah, tu manga sudah itu? Iyo, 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 ada. Ah, tu baru ang suruah nyo mamadiang tadi. Action. Action. Mantap nak, Bos. Action. Oh, dah ke mana dia? Baru dia buka lagi kuah. Lu malah ada aja balik-balik ni. Action. Banyak ke mana dia? Baru dia buka. Lu malah ada aja balik-balik ni. Sabar dah, dulu. Action. Woi!